Taalliornikuuvunga inuusuttuaraallunga, inuunera suli qaamavara. Iluaqutaanikuuvoq taanna taallaannannguugaluarluni. Taamanikkut MP3-tut saqqummersikkatsigit taava siammarterlugu imatut internetsimut ilioraasanngikkallarat iluamik. Taava inuit nalusakka allattarlutik kimmi qujanaq, inuunera suli qaamavara taalliarisimagakku taamatut eqqarsaraluarlunga unippunga oqaatsitit kusanagaarmata. Taamatuinnannguarluunniit sunneeqataasinnaalernikuulluni ilaatigut tupannartarpoq tassami. Inuit nalusat allariasaaraangata taamani imaattorniaraluarlutik. Inuuneq kipiinnarniaraluarlugu. Kimmimik ateqarpunga Jakobsen, 27-nillu ukioqarlunga. Tassa maani Nuummi inunngorpunga 1991. 90-ikkoorallarmat asuki. Taava Ilulissani Maniitsumilu tassami taakku peroriartorfiginikuuakka meeraanera, taava 2015 maanga Nuummut nooqqappunga. Marlunnik qatannguteqarpunga kisianni tamarmik affarmik. Isikkut tungaatigut angusarsuutaarpunga tassami. Taava anaanama soorlu pissusaa aallaamanera ussersornikkaanera soorlu anaananninngaanneerput taavalu aamma aallamalaarnikka taakku aamma anaananninngaanneerlutik taava. Soorlu anaanani peroriartoratta nukangalu inuunerput tamaat taava ilimanarpoq timaata imaattoq pissusaalu taakku anaanama pinikuusimassagikka. Meeraagallarama imaluunniit meeraagallarat pinnguarsuartarnikuupput blokkit. Soorlu salliarnartunik tappikani qulaatungaani. Taava soorlu atuaqatigiilluta aamma atangaatsiarnikuugatta suna tamaat qallorneri imaluunniit soorlu ulorianartumik nammineq nakorsiarneri qassit Maniitsumi pinikuunerput soorlu meeraalluta aallamalaarnikuuvugut Maniitsumi. Taava tassa qassit missaanni immaqa sisamat tallimat missaanni ukioqarlunga timersortaleriarama. Taava tallimanik ukioqarlunga soorlu qitinniikuunnera aamma Maniitsumi aallartippugut tassanngaannarsuaq soorlu nammineq. Taava una timersorneq nukamma ataataaniit, tassa soqutigisareerpaa timersortartuummat. Taava tassa taamatut tassami peroriartuaarpunga alliartuarusaarlunga soqutigisakka amerliartuarusaaginnaallutik. Taava Ilulissani pigama 2000-imi Ilulissani nuukkatta tassa timersornera attatiinnarpara. Taava kisianni qitittarneq Ilulissani peroriartulerpoq tassami. Qitittariaatsit assigiinngitsut takusaqattaalerpakka taavalu misileqallattaalerlugit. Taava tassa inuusuttuanngorninni imaluunniit meeraaninniillu qitikkama, qitikkama qiteriaatsit assigiinngitsut massakkut qassit tassami. Breakdance, hip-hopit taakku periarluta taava. Soorlu tassami. Massakkut aamma allat. Meeqqat atuarfianni atuarallarama timersorneq soorunami taanna mafaani nuannernerpaasuaannarnikuuvoq. Taava immaqa inuusuttuanngulerama nipilersorneq takkuppoq. Kisianni faani nuannarinerpaanikuuara, immaqa matematikki qallunaatullu ajorpallaarnikuunngillat. Kisianni soorlu makku oqaluttariarsorneri imatut soorlu pinerpugaa soqutigivallaarnikuunnginnakku meeqqat atuarfianni. Taava peqqissimisarpunga meeqqat atuarfianni ikkallarama sukataarnikuunnginnama. Kisianni massakkut ajunngitsumik ingerlaannaq soorlu kiiornikuuvunga. Aamma angusarissaalaarnikuuvunga soorlu tamakku. Meeqqat atuarfianni matematikkimi 13-erpunga, 13-eraallarmat. Taava oqaluttariarsornermi soorlu tamakku. Oqaluttuarsorneri kaatereerput qaffasippallaanngillat. Tassa Sisimiuni ukiut pingasut misiliummik gymnasiet aallartippaat 2010-mi. Taava tassa 2010-minngaanniit 13-imut siullermeerluta misiliutit tassa taakani G-orpugut. Taava G-ornerput nuannertorujuuvoq aamma, tassami ilaatigut sakkortugaluartoq massakkut qiviaraakku aamma sakkortusimanngikkaluarpoq soorlu. Tassami eqqarsaatigileraanni aamma kollegiaqatigiit atangaatsiaratta tassani taanna nuannequtigisorujuunikuuaa, sinnartuulernermi, sinnartuulernermi ikioqatigiittaratta. Taava taamaanngippat tassami atarsiorutaarpugut ikioqatigiippugut. Soorlu allaat atuanngitsoornissamut ikioqatigiissinnaallutik soorlu tamakku qanittuararsuunikuuvugut taava soorlu ataatsimik årsopgavilerisarluta taamaanngikkaanni kollegiatsinni soorlu Ellerfimmi Sisimiormiut aggeqqullugit ilinniagasseeqatigisarnikuuvugut. Aliortualersaannerit soorlu tamakku suaarpassuit tassa Sisimiuni G-oratta ingerlariarnikuupput. G-orama Danmarkimut idrætshøjskoleriarpugut ukioq ataaseq Sønderborgimut. Taanna aamma nuanninaarnikuuara assorujuk. Inuttut aamma immaqa tassani oqarsinnaavunga soorlu peruallanneruvunga naa soorlu ineqateqaraluarluta aamma soorlu atuarfimmi assigiinngitsorujussuugami ila. Taava soorlu ineqateqarama ineqateqaralugu soorlu atarsuataarpugut. Taava tassa idrætshøjskolerama nunatsinni uterama ukiup affaagunarpoq ukiup ataasiunngikkuni pauseqqaarpunga. Sulerujoorlugu ukiup affaannaasoraara. Taava ilinniarfissuarmut qinnuteqarpunga 15-imi. Taava 15-imi tassa maanga ilinniarfissuarlunga atuariartoraluarpunga kisianni ukiut kingulliugunarpoq tassa unitsippara peqquteqavissumik aamma inuttut imminut nassaarani tassaniippajaarami. Aamma pissusissami soorsoraara uanga inuttut nammineq taamatut aalajangerneq. Imaallaat massakkut aamma eqqarsartarnera soorlu siammasinneruloq sumut sussuunga suniartunga tassaniikkunnaarlunga maannakkut nalunngipajaarpara qanoq uanga inooriaaseqarusunnerlunga. Massakkut inuusuttut ornittagaanni Nuuffimmi sulivunga. Taanna aatsaat qaammat kingulliugunarpoq sulilerpunga. Asiartitsilaariarlunga, asiartitseqataalaariarlunga imaattumik Qoornumi inuusuttut asiartaramik ukiumut ataatsimut. Taaneqartarluni Mia Sommerlejr. Taava tassa taakaniititsivunga, sammisaartitsivunga taakani sapaatip akunnera marluk. Taava taassuma kingorna taakaniinninni Nuup ningiu asianerpoq sulilersinnaannginnersunga Nuuffimmi. Qujanartumik suliffinni isoraaqqammeruttorlunga. Taava iluatsitsivunga, taava iluatsitserujussuarpunga. Taava tikikkama Siivera nassiukkakku ulluliinnarpoq ullut suna suliartussanersunga. Taava massakkut taakani sulerujoorpunga, nuannersuutaarpoq. Nuannaarsuarpara soorlu namminiussuseqarujoorsinnaammat soorlu inuusuttut peqatigalugit. Taava soorlu nuannarisakka inuusuttunut tunniuteqqissinnaasut soorlu beatiliorneq ingerlasaramik taava breakdance. Soorlu sulillugu beatiliornermik ilinniartitsisinnaavugut taamaanngippat qitillunga soorlu nuannersuutaarpoq taakani sulillugu. Sceneqanngikkaangat qititsiarpugut maani. Taava qamani immiussisarpugut nipilersuusiorluta. Iluamik oqassaanni massakkumut angusat tikillugit manna Nuuffik aamma aalajangeeqataangaatsiarnikuuvoq, taama annertutigisumik koncertinik soorlu. Maani aallartippunga sceniaqqami. Taava kisianni Taakkua pisaqattaarnerisa nalaani allat nipilersortartut nassaariartulerpaannga taamatut oqaatigigaanni. Taava 2016-imi nuivatta ullorsiormat soorlu assersuutigalugu Tapartaliup Crew, Hans Olep aperevaanga inuiattut ullorsiornitsinni appeqataasinnaanersugut. Taava maani appippugut taamanikkut. Taava soorlu taanna eqqaariigara, Sikasakka tusarnaartitsisut tusarnaarlunga oqarpunga pingasuni uanga qaqorusuppunga tappikani appikkusuppunga. Taava tassanngaanniit maanngaanniit appittarnikkut scene alliartorput, allaat maannakkut marloriarnerumik appikkiarnikuuvunga. Tullissai suusimassanerput kisianni manna ineriartortitsilluartorujussuuvoq inuusuttunut. Taava maannakkut soorlu suleqataalernera maani nuannaarsuataarpara aamma inuusuttut ikiorsinnaanerakkit, soorlu nipilersuusiornerup tungaatigut, qitinnerup tungaatigut, soorlu qanoq oqaatigissavara, uanga subkulturia siammasinnerusumik inuusuttunut tunniussinnaalerakku taanna iluaqutaarsuataarpoq imaallaat soorlu nunarsuarmioqataani aamma tassani angalasinnaaneq piginnaasaq malillugu taanna iluaqutaarsuataarami. Taava ammaaqataasinnaanngorluni aamma nuannerpoq. Soorlu ikiuussinnaanngorluni iluarsuataarpoq. Tassa namminerli uku pikkorissaasinnaanikka inuttut nammineq pikkorissaartoriarama taava soorlu. Imaakkami uanga kisimi piginnaarusunngilakka soorlu uanga kisimi ilisimassanngilakka. Soorlu inuusuttoqatimma imaluunniit inoqatimma aamma paasikkusuppara soorlu pikkorissaaneq aqqutigalugu. Taava soorlu nalunngilara nunatsinni sassarsinnaaneq ajornartorsiutaangaatsiartartoq. Taanna nammineq uanga pigeriusariaqakka kisianni soorunami aamma suli ilinniartarpunga qaammaqa pikkorissaasoormi peqataagama suli pikkorinninngorpunga. Taava allaat uanga nammineq taava tassami pikkorissaasinnaanngorlunga aamma tassunga. Soorlu Tasiilamiinnikuuvunga, inuttut ammanerulerta ingerlallugu. Qulequtaq eqqumiik soorlu pinerpoq taamatut atsiinnapajunnikuuakka aamma pipallannermik qaaqqusaagama, nå, qanoq pikkorissaassaanga, qanoq qulequtaassava. Nå, inuttut ammaneq sassarsinnaaneq tamakku immaqa taanna sammiterujoortuugukku. Taava. Taakani sassarsinnaaneq imaattorpara. Tassami pikkorissaavunga. Taava Tasiilami uteqqammerlunga Brugsenimi sianerput, Brugsenimi ilinniartuutitik pikkorissaarusunnerikka aamma taamatut paja aamma pikkorissaarput. Immaqa imatut tassami pikkorissaasartutut isikkoqannginnama iseraangama soorunami imaattarsimappat, Kimmi. Ila. Taava kisianni pikkorissaallunga aallartikkaangama pikkorissaat naammassigaangat qujasarput. Oo, sunaaffa taamaattarpoq, suna. Uanga nukissanittuaannarpunga pikkorissaasumitillunga iluaqutigersuutaartarpakka pikkorissakkakka. Soorlu aamma tunisimallugit iluaqutaasimasut paasillunga soorlu uanga aamma inuttut soorlu qiimmaallallunga nukissaneqqittarpunga taava qilanaalertarpunga pikkorissaaqqinnissamut soorunami. Soorunami nukittornartorujuuvoq soorlu iluaqutaangaatsiartarpoq pikkorissakka taamannak, allaat suli ullumikkumut ilaatigut naapikkaangakkit imaluunniit maanga peqqissimaanga qujaffigisarpaannga, taanna pikkorissaasimaneq pillugu. Ingerlakkusunnartorujuugaluarpoq allanik illoqarfinni. Kisianni soorunami billetsit suut tamarmik akisugamik. Ornissinnaannginnera taanna annialaartarpoq. Uanga tassa taalliornermi inuiaqatikka sapinngisamik ikiorusuttarpakka soorlu inuunera suli qaammammut saqqummerpoq. Aamma taalliakka allat soorlu inuup misigissusaanut tunngalaartorujuugamik, soorlu pinerpoq inuleriusutut taalliortarama taava inoqatikkit ikiorusukkakkit soorlu uanga aqqusaarsimasakka. Tassami ilai immaqa sakkortuutut isiginikuusakka taamanikkut massakkumut ilai eqqarsaatigissagukku soorlu siunnersuusiorlunga taallami sanasarpunga ersarissaarlugu inuunerput qaammaqqikkumaarpoq soorlu taakku. Imaattoq tassa una inuunera suli qaammammut saqqummeq pissutigalugu illoqarfimmi minornikuugami. Taava taalliortaleqqammerlunga GU-rlunga, GU-rnerma nalaani, GU Aasianni aallartikkaluarnikuugakku. Taava taassuma nalaani, asuunniimmi aamma nipilersuusioqqissaarnerma nalaani ikkami, kammalaatigigaluanniillunga. Nipilersuut suliarallugu tassa kammalaatinni taava mobili sianerpoq. Taava paasivara illoqarfimmi minorsimasoq. Taava nipilersuut eqqissisimaasattunngoriarmat taalliorlunga aallartippunga. Taalla unnuk taanna naammassivoq oqiliuvoq tassami. Kisianni aliasullunga kisianni. Iluaqutigalugu inuttut nammineq aamma. Soorlu taallami oqariartuutigaara soorlu toquguma soorlu inuit annersitassakkit ilaa, eqqasserpassuuppat. Soorlu imminuinnaruit inuunerat kipiinnaraluarukku nalunngisarparpassuakka soorunami. aliasuutissaanik tunissuakka taava uanga taama inoqatikka taamaattikkusunngilakka ilaa tassami. Taama aamma ullutsinni annaasut amerlaartigisut aamma sulioqimaannermik tuneqqinniarukkisi. Taama taanna sorpassuupput ilaa inuk ataasiinnaq kisimi eqqugaasussaannginnami kikkut tamarmik inuppassuit inuiaqatigiit kalaallit kittunnguit malugisuaannarparput. Taamani annaasaqaraangamik arlaat. Inunngorpugut tamatta pilluaataattut misigisasagullu aamma assigiinngitsut ajortut ajunngitsut aqqusaassatut inuunermi pisussat nalusarlugit taamaattumik piareersimassaagit ajortoq oqarunnak akilerlunik tassa ilutsinnut pulalerluni ajortumik aamma misigisitsilerluni taamaattumik pisussaassuikkut namminerlu inuuneq nalunngilarput allanillu aamma aqunneqassanngilaq tassami imakkami inoqataagatta allanimi uagut misigisasaqarpugut ajortoqarpat ajortoqarpallallugit ikiortissanillu ulikkaarpugut tassa sut taakku tatigisassarissagut. Nunartutut tippoq nalunartunillu ulikkaarluni pisullu pereersoq qangiutereersoq qanga pereersoq ajortoq eqqaaqqinnagu inuusaa neriulluta ajunngitsumik inoqatigiissaattartugit tamatigut immitsinnummi akerarilluta inusagutta tamaaniisussaagut aamma suna angusavarput akeraqartarneq ulorianartumik kinguneqartartoq nalunngilarput taamaattumik tamanna paasissava inuuninnguillu illit paarissava tassami taanna ilinnut tunniussaq erlinnartoq paarisassat siunissamullu atorluagassaat. Sapput tikillugu inuusa inuunitsinni ajortut puigorlugit qungujummik kassalaamik tunisisarluta inoqatitsinnut ataqqinnilluta immitsinnut tamatta asattuta qimarfeqartaraluarluta inuussaagut ajornerpaamik misigiguit uninnaq ingerlaqqigit imminullu aperiuassanerpunga sooruna toqumoqimarusuttartut uffalu nalusaminnik asaneqarlutik neriuunanik ittu pilersarpoq inoqat toqumut qimarsimappat inuunerisimasanik taqisoqatissava illit eqqarsaatigilaaruk toqusimallutit ilaqutaqissattut. Tassa maannakkut singliliorpunga. Taanna saqqummissuuneq aamma qaammatillugu tullia taava takorloortuaannagara ukiut qulit sinnerlugit takorloornikuusara albumi. Massakkut møderiorparput tassa saqqummissooq ukioq manna naatinniarsarissuara. Anguniakkasi anguniarniarsigit, soqutigisasi nuannerisasi anguniarsigit, takussuarsi nuanneq sila qanoq inuunerusutaq taanna silarsuaq inuuffigalugu imatut akissarsiaqarnerpaanngikkaluarluni imaluunniit uanga inuugama naamma tassa nuannisarama naammak nuannarisakka malillugu inooqataagama.